Kedamtang aningkan ahut India Prime Minister Narendra Modi pen International Yoga Day ketalon pon asonsi non nangkeleji Vosik niphai 21 arni ke International Day of Yoga, Sher-e-Kashmir International Conference Center mate SKICC Srinagar alongsi ketalon padoponpo. Lasonsi non nangkeleji Vosik niphai 21 arni International Yoga Day ketalon ponji aphan India Prime Minister Narendra Modi pen Sher-e-Kashmir International Conference Center, SKICC Srinagar alongsi ketalon padoponpo. Laso along Jadhav, Minister of State for Ayush, Independent Charge pen ke-enpon athepi theme Yoga for Self and Society mate Yoga exercises ke emethang aphan ale lapen somindar aphan ta ale pusi International Yoga Day aphan athepi alam enponlo. Penap International Yoga Day ketalon along India angkangpi along kedo-an arat atum sitame International Yoga Day ketalon dunji aphan Indian Prime Minister Narendra Modi pangdakpo. Lasonsi Karbi Anglong angkang along kedo-an arat atum ketalon dunji aphan chesikpon rinti. Lapen Team Karbi Anglong kejapon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang atum pen tame KASA Stadium along ketalon padoponji aphan chesikponlo. News report, Karbi Anglong Live.